ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نستهديه ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الكلام كلام الله وخير الهدى هدى نبيه صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين رحمكم الله قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله ليعلم الله من يخافه بالغيب faman i'tada ba'da dhalik falahu 'adhabun alim ma'asyarul muslimin sidang jumaat yang memuliakan allah dalam surah al-maidah pada ayat ke-94 allah jalla wa berfirman ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang beriman layabluwannakumullah Pasti lah Allah akan menguji kalian, bishayin min al sairi tanaluh aidi kumari Menguji kalian, tadkala kalian dalam keadaan ihram, tadkala kalian dilarang untuk berburu, Allah pasti akan menguji kalian dengan binatang buruan yang mampu kalian dapatkan dengan tangan-tangan kalian dan dengan tombak-tombak kalian. Liyalam Allah agar Allah mengetahui. Man yakhafuhu bil ghaibi Siapakah yang takut kepada Allah Dalam keadaan Tak ada manusia kecuali dia dan Allah subhanahu wa ta'ala Takut kepada Allah yang maha ghaib Faman ba'da thalik Maka barang siapa Yang melampaui batas setelah itu Falahu azabun alim Maka baginya Akan disiapkan azab yang pedih Masyur muslimin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah telah menguji sahabat-sahabat yang mulia. Alaihim afdhalus salati wa taslim wa ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatkala mereka melaksanakan ibadah ihram, Allah Subhanahu wa taala haramkan mereka berburu. Kata Allah, "Wa la taqtulus sayda wa antum hurum." Jangan pernah kalian berburu tatkala kalian dalam keadaan ihram. Maka binatang-binatang buruan begitu mendekat dengan para sahabat Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sekiranya mereka tangkap saja tanpa dengan lembing, tanpa dengan tombak, tanpa dengan panah, niscaya mereka akan dapatkan. Allah uji mereka. Sebagaimana Allah menguji Bani Israel yang tinggal di tepian pantai dengan ikan-ikan yang begitu dahsyatnya datang di hari Sabtu pada hari mereka dilarang untuk pergi ke laut. Allah uji mereka dengan ikan-ikan tersebut namun gagal. Bani Israel tak mampu menghadapi ujian Allah Subhanahu wa taala. Mereka buat tipu daya, mereka buat tipu muslihat, mereka pasang jaring-jaring sepanjang pantai di malam hari Jumat. Jumat malam mereka pasang, Sabtu mereka tidak melaut. Sore harinya ketika telah masuk hari Jumat malam, malam Sabtu mereka seret jaring-jaring Mereka dipenuhi dengan ikan-ikan yang banyak Mereka gagal menghadapi ujian Allah Allah rubah mereka menjadi kera-kera yang hina Faqulna lahum kunu kiradatan khasi'in Kami katakan kepada mereka Jadilah kalian kera-kera yang hina Adapun sahabat Ridwanullah alaihim ajma'in Allah selamatkan mereka dari ujian. Mereka lulus, mereka sukses. Mereka tak jamah binatang-binatang begitu dekat dengan mereka padahal mereka mampu menangkapnya tanpa harus dengan berbagai macam alat berburu. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Itu ujian masa lampau. Zaman pun berubah. Maka ujian yang kita hadapi di zaman ini ujian yang begitu dahsyat yang tidak kalah dahsyatnya dengan ujian pada zaman-zaman yang lampau. Masyal muslimin rahimakumullah. beberapa dekad di belakangan ini begitu besarnya dan dahsyatnya ujian ya yang diuji Allah kita dengannya berupa handphone handphone android subhanallah berbagai macam handphone handphone android yang dirancang yang dibuat subhanallah jet jet dan sejenisnya begitu besar ujian ini bagi manusia di zaman ini subhanallah hanya orang-orang yang Allah rahmati saja yang selamat daripada ujian handphone yang ada pada tangan-tangan mereka ini. Wala illaha illallah. Bila beberapa tahun ke belakang begitu sulitnya orang untuk melihat konten-konten maksiat karena sulit perangkat masih sulit didapatkan maka kita hidup di zaman begitu sekali Anda klik akan muncul segala sesuatu di dalam handphone handphone Android Anda menghancurkan merusak rumah tangga merusak tatanan sosial dan masyarakat menghancurkan agama-agama menghancurkan agama yang dimiliki oleh seorang muslim la haula wala quwata illa billah dari fasilitas handphone android ini terjadilah perzinahan terjadilah perselingkuhan dari handphone android ini terjadilah berbagai macam ragam perpecahan adu domba ghibah namimah subhanallah ma'asyurlah muslimin yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala yang lebih dahsyat ibadah Allah adalah terkala seseorang dalam kesendiriannya antara dia dan Allah subhanahu wa ta'ala ketika itulah datang ujian yang begitu dahsyat ini hanya orang-orang yang takut kepada Allah yang merasa dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala dia yang akan selamat daripada ujian handphone Android ini. Subhanallah. Masyaallah muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama salah pernah berkata, "Khaufuka minar rih idza harrakat sitrababik" wa anta ala dhanbi a'zam min al dhanbi idza fa'altahu berkata ulama-ulama salaf tatkala orang dalam kesendirian di zaman ini tatkala tidak ada yang melihat kecuali Allahu jalla wa ala keluarga telah tidur kerabat semuanya tak ada subhanallah ketika itulah iman dipertanyakan ketika itulah iman seseorang akan benar-benar dipertanyakan Berkata salah seorang ulama salaf engkau takut terkala angin menyingkap tiraimu di dalam kamar engkau berbuat maksiat takutmu ketika angin menyingkap tirai tersebut lebih dahsyat di sisi Allah Subhanahu wa taala karena begitu kecil di matamu takutmu kepada Allah Subhanahu wa taala Takutmu orang mengetahui itu lebih dahsyat daripada tak daripada perbuatan maksiat yang kau lakukan. Orang akan akan berkata, "Apalah sekali dua kali pandang, tiga kali, empat kali pandang." Subhanallah. Maka berkata ulama salaf, ketika angin meniup dan mengurai jendela-jendela rumahmu dan engkau takut manusia mengetahui kemaksiatan yang kau lakukan di dalam bilikmu itu lebih dahsyat daripada maksiat yang kau lakukan itu sendiri. Subhanallah. Masyarakat muslimin yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Berkata salah seseorang yang dia terperdaya, terjebak, memandang berbagai macam pemandangan-pemandangan yang haram. Yang bebas dalam handphone Android kita yang kadang Allah tidak kita inginkan dia muncul seketika. Subhanallah. Tidak kita rancang dia muncul seketika berbagai macam iklan-iklan pornografi muncul tanpa diundang subhanallah bagaimana ketika seorang dalam kesendiriannya berkata salah seseorang sami'tu khashkhatsatan fil bab aku mendengar suara pintu berguncang fabalaqa qalbi hanjarati Ketika itu aku begitu takutnya tiba-tiba pintu disingkap. Sementara aku dalam maksiat ketakutanku membuat hatiku telah sampai kepada kerongkongan. Wang kau ah nafsi seolah-olah akan putus jiwaku ini. Faaglek tu jihazi seketika ku tutup perangkatku, ku tutup handphoneku, aku tutup laptopku, aku tutup televisiku. Apa kata dia? Wa futiha bab pintu terbuka. Fawajadtuha hirratan, ternyata kucing yang masuk. Subhanallah. Ketakutan dia kepada makhluk lebih dahsyat daripada takutnya kepada Allah Jalla wa Ala. Dan ini adalah bagian daripada kemunafikan ibadah Allah. Subhanallah. Berkata Imam Syunqiti rahimahullah ajma'al ulama'u anna Allah lam yunzil ila al-ardi a'zama wa'idin wala akbar zajirin a'zam min al-muraqabah sepakat para ulama tidak ada yang pernah Allah turunkan ke bumi ini yang lebih dahsyat daripada apapun juga yang dapat mengontrol gerak geri seseorang, membuat seseorang senantiasa dapat lurus kecuali perasaan muraqabah. Kecuali perasaan benar-benar dia dipantau oleh Allah Azza wa Jalla dia berada. Inilah yang paling dahsyat efeknya akan senantiasa membuat orang takut daripada segala macam maksiat dan ini yang tercabut dari hati-hati kita. Para koruptor yang korupsi, Subhanallah. Para pencuri, para penjahat, para pencopet, para penzina, peminum khamar, penegak es, berbagai macam narkoba dan seterusnya hilang dari mereka rasa murakabah ini. Subhanallah. Dan inilah yang paling dahsyat yang Allah turunkan kepada manusia, bukan polisi, bukan intel. Subhanallah. Bukan CCTV, tapi muraqabatullahi tabaraka wa taala. Ma'asyul muslimin sidang Jumat ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka muraqabah ini bagaikan dinding yang akan mendinding seseorang daripada segala macam bentuk maksiat-maksiat. Sekiranya dinding ini hancur, berarti dia telah merobek-robek muraqabahnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Berarti dia tidak lagi merasa dipantau oleh Allah tahu dia merasa kerdil Allah tabaraka taala ditanyanya Allahu akbar dan begitulah nasib kita ikhwatul kiram rahimakumullah yang terkadang lebih besar di mata kita ketakutan kepada manusia daripada ketakutan kepada Allah jalla fi'ula fala haula wala quwata illa billah barakallahu li walakum fil qur'anil azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل الله مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd ma'asyaral muslimin sidang jumaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala berkata imam al-qayyim rahimahullahu tabarakata'ala dhunubul khalawati sababun lil intikasat dosa-dosa yang diperbuat seseorang dalam kesendiriannya adalah merupakan sebab akan dibalikan Allah Subhanahu wa ta'ala dan dicabut dari akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala dari hatinya iman. Ya dan Akan dicabut daripada hatinya hidayah dan taufik disebabkan dosa-dosa ketika dia berkhulwat tak ada orang yang melihat. Allahu akbar. Apa kata Ibnu Qayyim? khalawati sababun lil intikasat. Dosa-dosa yang kita lakukan dalam kesendirian Lihatlah orang jauh-jauh tinggalkan tanah airnya. Berangkat pergi musafir ke negeri-negeri yang tak ada di sana keluarga dan kerabat. Tak ada sana dan saudara. Di sana mereka berzina. Sebagian mereka berada di negeri Islam yang begitu ketat peraturannya. Subhanallah mereka tinggalkan negeri-negeri mereka. Mereka pergi ke negeri-negeri yang di sana. Begitu mudah didapatkan sarana-sarana perzinahan. Iyadhan billah. Subhanallah. Karena tak ada yang melihatnya. Tak perlu ditakuti kerabat yang tak hadir. Hande tolan sana, istri, semua tak ada. Subhanallah. Kata rahimahullah tabarakatuhala, ta ibadatul khalawati sababun lithabat. Sebaliknya. Ibadah. Yang dilakukan seseorang tak tahu orang banyak antara dia dan Allah. Dia tidak mau pamer. Tidak dia beritahukan kepada manusia. Tanpa selfie, tanpa ria, tanpa ujub. sababun lisabat. Ini akan menyebabkan seorang akan sentiasa istiqamah dalam hidupnya sampai akhir hayatnya. Subhanallah. Masyal muslimin, ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tutup khutbah ini dengan suatu hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang dikutip Ibnu Majah disahihkan oleh Syekh Muhammad Nasr Al-Albani rahimahullah tabaraka wa taala tentang hari kiamat dari hadis Thawban bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la a'laman aqwaman min ummati aku pasti akan tahu akan ada sebagian orang daripada umatku yaitu na yaumul qiyamah mereka akan datang di hari kiamat bihasanatin amthali tihama." mereka datang di hari kiamat membawa satu gunung daripada kebaikan kebaikan kebaikan, kebaikan sebesar gunung Tihama. Gunung yang begitu besar di Jazirah Arabia. Gunung yang begitu dahsyatnya di hari kiamat datang membawa kebaikan kebaikan sebanyak gunung Tihama. Subhanallah. Bayda putih bersih amalannya ini fayaj'aluhu Allahu 'azza wa jalla haba'an manthura. Maka amalan yang bagikan gunung Tihama ini akhirnya Allah hancurkan seketika seluruhnya. Bagikan gunung-gunung pasir yang terkena angin topan seketika hapus gunung-gunung tersebut. Demikian juga hapuslah semua amalannya. Allahu Akbar. Qala Thauban. Maka bertanyalah sahabat Nabi Thauban, Maula Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, sifhum lana jallihim lana an la nakuna minhum wa nahnu la na'lam na ya rasulullah tolong beri kepada kami keterangan siapakah mereka itu apa ciri-ciri mereka apa sifat mereka apa karakter mereka agar jangan sampai kami terjebak menjadi orang-orang seperti mereka qal rasulullah menjawab Ama innahum ikhwanukum. Mereka itu adalah saudara-saudara kalian juga. Seagama dengan kalian. Wa min jildatikum. Mereka satu warna kulit dengan kalian. Etnis kalian juga. Wa ya'khuduna minal layli kama ta'khudun. Dan mereka menikmati malam-malam. Sebagaimana kalian menikmati malam-malam yang sama. Tak ada beda sama-sama malam kalian ambil dan mereka mengambil bagian daripada malam. Siang dan siang sama enggak ada beda antara kalian dan mereka. Semuanya sama waktunya 24 jam. Subhanallah. Apa yang membedakan kalian dengan mereka? Berkata Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam, aqwamun." Tapi sayangnya mereka adalah orang-orang. Idza khalau bi maharimillah intahakuha. <imuk> mereka lah orang-orang yang jika dalam kesendirian mereka mereka langgar segala macam yang diharamkan oleh Allah Jalla wa Ala. Wa sallu ala nabiyikum. Fa inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im. على عبدك ورسولك محمد كما صليت وسلمت تبارك على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقيه الصحابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعدما بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الختمة اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا إتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا إجتنابه ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا ظلما كثيرا وانت تغفر الذنوب جميعا فاغفر لنا مغفره من عندك وتب علينا انك انت التواب الغفور. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول او عمل ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول او عمل. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. أقيم الصلاه.